Tuni nikho a ina kihoupi diu chu ahi a le actor Paominthang. Long na. Actor Paominthang toh ina kihou diu hin ama hi, kei ngailut jal a chun tuni nikho hin, ka in mun chet uva kei imacha neilou kiti a chun eingailutna jal a kihoulimpi ding kati hi kakou le ama ngailut tah a, eihung peh jeh in achungin kipa thu kahin seiyin. Tengle tuni nikho a kakihouna ding hon topic hi ama actor chungchang na, a film thona chungchang, itobang, itobang a hi ana jao ham ti ho kahin doh ding hin. Tengle abul a pat na achaichan neina vetlhung peh diuvin kahung tauve. Amasapen in ama akhomin le aumna ho hoilai lai ham na ti ho chu, ipi na tong ham, ucha mi ijat ham ti ho chu ana dong pai ute. Kakipah e. Kei jong tunia chulai muna hou neuvin, lai thudoh ho nei dinga eihin kou jeh in ama chunga kakipah in. Chukijongle hiche film lampanga kahung lut theina hile Frankie Suntah aman, ama kona kahung lutna hi chanchan a kahung gei hin. Kei hile kamin chu le Paominthang ahin, kaumna hile, tuta kaumna hile, Churachandpur Timur kot ahin. Ucha hile pasal nga kahiuvin numei ni ahin. Hichu, kanu le kapa damna laiyin, kanaote jong kaboncha kei kadamna laiuvin. Hichu, keima, introduction kahung kibolna ahi. O, kipa umin, abana ina doh diu chu ana chepeh utin. Nang film nahin bol a pat na na pu. Film nahin bol a pat na hi, ipi film lima hi nana jao tam na, ipi nang role chu na, ipi role ham na, upcoming um em na, asohdoh asoh hi na, ijat ham na, aban aban in na, in seipeh. Kei a hile, ka first film hile, kahung jao pan na hi, The Murder Day hi na. The Murder Day 2 in jong, akisohdoh naipon, hijongle khatvei chu release kibol in ahivangin akisohdoh naipon. Thil hi neo neo vat nalai jeh in akisohdoh naipon. Aban in chu hung kichai chun Lhaphul nisim 29, kahung jao kit in. Aban in Lhaphul nisim 29 kichai in Kaju Ngaium a kahung jao kit in. Kaju Ngaium kahin jo kit uva hin, Kakigel Khel Tai ti film khat a kahung jao kit in. Abana Kakigel Khel Tai ti kachai kit na chun, Golui kiti khat a kahung jao kit in. So hi aban ban chan ahung sohdoh naipon. Tua dinga sohdoh chu le Lhaphul nisim 29 bou ahi nalai in na. Abana dang dang um nalai in. Hijongle album a chun kajao in. Tua vang hi mabana hi project hi le, kum 20. Kelvin Khongsai in abol pen ho na. Hiche pen ho kum 20 ho. So project um nalai iti hung hidam vang chu kasei thei naipoi. Lhaphul nisim nati na pu. Chin, nana thona uva hi na. Ipi role pen a najao em na. Kana vet ding na ken jong na. Hoitah a, avel lou lai jong tampi um maithei hin na. Ajeh chu YouTube channel hi khat na bou ki upload jeh chu mipin, amui ti jong ijat view ho um tam na. View chat vang chu kave pon na. Kei jong katho kum vang chu kave be ji pon na. Mi ho chun asei soso in. Min asei tobah lou vang chu mi hin aha vet thim thei kilom in na. Hichea chu Lhaphul nisim 29 chu mipa kapon ahin. Mi anuijat tahtah jong aum in na. Ajeh chu iti dan a natupa hitia khu, achaina na tia ho navoh ngol ham atin. Hichu amaho story writer ho chun na, ahin bol dungjui uva chu kibol ahin. Eijong kithanom ahipon. Tulai a chu film khat na jao nge tile, director hon ichin bol in ne tile bol, kap in tile kap, nui in tile nui ding, kina lohang tile lohang ding, amaho seisei ngai chu ahi pen ahin na. Hiche jong hi, part 2 hi angah le lang dimset tan na. Hiche vang chu kasei thei pon, anei hon iti le agon ding ham chu amaho kigel tante. Hiche Lhaphul nisim natho pen hi na pu. Kon ahin jih a na koi hi director hina a nana kap ham na. Kanaopa Mangneo hi, Mangneo Telngoh na. Mangneo Telngoh nan bol hin. Aman ahin bol a, ahin jih a, chea chu, Director ama hi pei pei hin na. Ahivang chu ka kitho khom khom ve. Ajeh chu ama ahung kipan til hi chun na. Ka kitho khom khom uvin. Hiti tia i bol diu tia chu ka kitho pheng pheng uva chia chu itobang chu kan sodoh hi. Ama dinga first hi, first pen in lai ama dinga jong na. Chia chu ka kithopi na thei chana ka kithopi u hi. Part 2 ni jong hi kap jom din na ti peh u dan chu na pu. Oh. Pha e na. Tin le, thu chu min ga lut le han na pu. Nang hin, na hinkho a na. Numei lang na, nungah lang hi, itobang hinkho mang mi ho na dei am na. Ahilou le, film langa lunglut ho na dei am na. Ahilou le, social worker ho na dei am na. Ipi pen chu numei hi nungah na dei am na. Nangma na life a dinga na. Tua ahile, ka sei thei tapon, masa ka na dei chu hi ahile. Masanga chu numei hi, amel khuti ho hi la kho ka sa lou na. Chonchan khanchan hetna, khankho nunkho hetna na. A khuti ahile chun pha ni kisa jing hin. Hijongle tua hi kei jong ka ji nei tan na. Cha li ka nei tan, pasal thum toh numei hi ka nei tan. Tua hi i dei i ngai ho hi, tobang mo ho hi kisei le, sei thei tapon na ji chu. Chan ei kita ja hi chu chu kisei thei lou ding ta hijongle. Abana gol hon, avet diu a vang chu. Chonchan khanchan jong chu hin na hijongle. Mel langa vang hi themkhat vetna ngai a ji chu. Mihem chu ahung hen lang hijongle. Mel chu hung hoi jep ma hile themkhat chu alunga um thei in na. Mel chu ahung hoi lou ahile chun chonchan khanchan ahung thip lou toh mel hoi lou toh ahin kop kit le mi jouse hi alung hiti ti hi tulai pasal ho hi na. Alung u kikhel jia, hiche phat le mi aji hung hoi lou phat le achom chom ahin vet jiu hin ji. Chun chonchan khanchan them hile amel hung hi kit jin jia chu, amel lang themkhat na vet ding u. Chonchan lang ho na vet jep ding ahi ti chu kahin sei hi. O, kei chun gollhang kisah nalai hin na, hijongle na kihet them utin. Cha jong li lang nei tan na, pu hin. Ka na het them lou jeh hi. Ka kihet uva pat na ken gollhang mu a na, ka na mu hin na. Hijongle, ji nei dinga, tobanga film lang gut tah a bol hi, kipapi um lheh jeng in na. Gollhang jong film langa gut lheh jongle, inchen genthei jeh na, jao jou lou jong tampi mihem um in na. Hijongle gut tah a, hoilai lai a, tia chu, tiam, ahin kahto le le uva na, khatvei le film langa hung lut hi, upa hin na hijongle, kipapi um mama jeng in na. Gollhang ho ajou lou jong tampi um in. Hijongle, isei khel nau chu, ana kihet them utin, aban na che kit utin na. Pu ho Kuki film hi na, kana, ipi ta mangcha toh kana kihouna jong kasei tan na. Nang iti na gel dem na. Ho Kuki film hi hung machal to peh tan te nati em. Ahile, ga ti dan chu video hall ho jong inei hih lai uvin na. Video hall kiti le na. Film hung soh thah ho kapna ding ho inei pou na. Hiche ho hi inei vah ta diu em ahilou le nang nahet dan khat na. Iti nahet nem nang si. Ahi, tua hi, aboi, aboi hi. Eimite film hi. Tulai hi, ima jouse hi, Kukite hi, ikhantou val jeh u hin. Akibol jouse competition hi na. Khat in restaurant ahin hon a le, abon a restaurant hi jeng in. Khat in turf ahin bol a, abon a turf hi jeng. Akhan a ikhantou hi jongle, film langa ikhangtou uvin. Kofida deisah chu hi a le. Kofida hetpina noiya film bol ding. Akhuti a le chun, i film hi, a quality hung um thei ding. Tua hi quality um thei tapon ajeh chu, sum nei khat in, khat ahin gong in ahin bol a le. Adang ho, hoitah a, cheap pi ho dinga chun ahi thei tapon na. Tua hi sum nei mana thil mo bol, mo bol ti hi i min, i cheap pi val, i cheap pi val behseh phat u hin, tua hi film lang hi aboi tan na. Hijongle tua hi Kofida in alunggel ngaito khu hung che jom a le vang chun i hung khantou ding u na. Theatre ho chu in nei vah ding ta. Tua hi eiho hi, i marketing um thei lou, theatre ho um lou jeh hi, marketing um thei lou hin na. Ajeh chu show bolna ding a i nei lou. Releasing bol chai le kichai jeng hin na. Adang dang a hi kiso thei lou hin. Tua Manipuri ho kho i vetna hile theatre tamtah nei uvin jeh a khu mun khat a show uva le, lakh 3 lakh 4 ti ho tabang a bol doh uvin, chea chu a film ho hung khangtou thei, actor actress ho jong hoitah tah sum apeh thei uvin. Eiho hi chu theatre neilou jeh uva hi, releasing jong hoitah a kibol theilou, program jong hoitah a kigong theilou chea hi, actor actress ho hin hoitah a alo jong um theilou hin na. Film khat a hijat kaloi ti chu um theilou hin. Tulai hi, hijat kaloi ti chu um a le, abol thei tamtah mi um jeh a hi chu hitheilou hin na. Aman jong bol thei le kei jong bol nge ti chu hin. Aman jat lah le ken chi kalah thei ti le, ahung lhom jep le tia chu, kitetho competition hi jeh uva hi boi hin na. Kushudan phatea, tua tohgon pa vang hi phatea an chepi le vang chun, hung pha chom chom intin na. Film tho ding jong hung phan tin, producer ho, actor, actress, director ho ding jong na, hung hoi tan ti chu kasei e. Adih e nan sei chu, tahbeh chu. Tena na pu, adang nin dong kit leng, eiho Kuki film nati tah chu na, chuchan chu, mipi a nin seipeh tan na. Cheng la, kei ho mi tampi kihoulimpi nom na hi vang phat vang kinei lou. Hitabang chu hin, film tho ho hi, eima atamjo hi chele vale an hi khatvei chu, min napeh ji mai thei hin na, director hin na. Eima atamjo hi, nanghon, nakipohdoh ham ipi ti ham na chu chungchang ho chele vale ho na. Akah kah chu, in kipohdoh jin na. Ahivang atamjo vang hi, producer ho na, director ho, akithokhom jiuvin amahon cha chu an gong jiuvin na. Asao ding hi phat le ti chun, amahon an podoh ji, amaho podoh chu kimangcha ji a na, kiche ji a. Anai dung ho hi phat le chun, ei jong gari kinei na, chea chu ei gari a kiche ji a, khat ji a. Chan gei chu in na. Film lang hi, iga ti le, kei ga gel dan na chu, itham nom sa ta tho dam ti le, Mangcha Kipgen na, Mangcha Gangte. Gangte, kana kihoupi ong sa sei chu, hahsat dan thu na. Mi comment na ho lungset um e ti ho, asei jong um tho in na. Ga gel le. Atah tah, genthei tah a natoh na diu jong tampi um den na. Tina chu, ina hetthem diu hin, min film ahin bol a ahile, ngailut tah a, ina vetpeh diu comment ho hoitah tah, ina bolpeh diu hi. Tengle, Lhaphul Nisim jong chu ki upload tan na pu. Koi channel a ki upload ham? Nahet ne. Lhaphul chu. Koi pen a tam kahet hih pe. Nahet lou. Kahet talou chu la koi a pen hi ha. Kanam jem le kilom e. Kanam jem te le kilom e. Kanam jem te hi. Network pau na. Ani mai thei na, mano he chi ta hen. Ei chu Lhaphul Nisim na. Tia chu 20, Lhaphul Nisim 29 na kho 29 na search leu namu jeng diu hi. Velou le ha na veu te na. Ana la nal ding ahi, a story na. Tengle, mabana na pu. Nang hi, na che jing peh go jing nalai ham le ngah ding lang na mano tam na. Film lang panga hi. Kei jong, main actor ho ana. Tia mabana hi kahin bol di hi tia hi nagel le, ipi ti nagel a jeh chu. Jina nanei ta e na chu na, nalunggel chu itobang a koi. Adih a. Kibol a, kibol phun hi ta jeh a hi kilut phun phat na hi. Aban ban chu chepi ding in um in na. Hijongle aban ban chepi ding um jongle, ei chu imel lang jong hi min vetna le tutuang hi vetna le min abet pai ti jeng ahin na. Abet di le apa di bou min ei ve na. Jongle ei a ding a vang chu themkhat chu hung hahsem hitan tin, actor lang chu khat lang chu na. Hijongle amaho phatsah sah hi. Director ho, producer hon, na pon di ti le chun amaho phatsah sah chu pon di jeng e na. Ei vang chu lhangpi a vang chu min ei vetna le, betna ei koi jeng e. Kalim jong ha, betna ei koi jeng e. Tuang hi ka khamul, villain nga ding an ei vet beh u hin na. Tuang hi, khatvei a gului a ka kap uva chu ka nemul ho, ka khamul ho lhah det tiuvin. Project khat ka nei nalai in. Kum 20 a ka nei nalai in hiche hi, hiche a ding a hi, ka hoi ngai ka ti a chu, kan koi den hin tua hi kum 20 a chu ipi ti tam, Iti le in kou diu ham na. Kelvin Hall iti le in kou diu ham. Chu chu kahet thei nai pon, hijeh chun kaho lha lou hin. Mi hin iti ham tai kakhamol ho kahoi a le, mi phalou ding a bet ding seh seh in eive jiuvin na. Mi alungdong jiuvin. Lamka sunga hi abang in pangal hisah jin na. Abang Meitei hisah jin tia chu kei hi kanuija kei jin na. Hitobang mial hi kinei hi langkhat na da phan. Hijongle ahan tah dan ana kium in na. Ahahsa jep jin hijongle akhoh deh poi na. Film lampanga chu hitobang hi, Frankie Suntah in jong kakhamol ho iti ho hi ahin mu le na, chea chu in ngaisang a, chea kona chu aman in lahlutna, tun sohdohna hijongle, The Murder Day chu na, chea chu kahung jong, chea chu The Murder Day chu villain a kakichem in. Film jong hi hahsa thou in. Kagel phah lou beh a chea kahung lut in na film lampanga. Masanga chu kana gel phah lou hijongle, aman hin tip a kona kahung lut in tua, aban ban a kahung chal in film thum, film li ho hung kichal lha tan na. Ahivang min asei jin. Iti dan a shooting nabol bol jeng a na film hi kimu mong mong lou ham ati jin. Ahung sohdoh phat le aban ban hung sohdoh tante, nei ngah hat uvin kati ji hi na. Hichu hin tua hi ma ban a hi ahung sohdoh ding. Kajo ngai mang khu ahahsa thou in, ka shooting u jong na. Aha hin. Reality a kabol ngan chung hin. Kakijep ho jong tahbeh. Chem a kakisut ho tahbeh ngan a kabol uvin na. Hahsa mama jeng in. Hijongle chu hung sohdoh phat le, ito hung bang dam vang kahe pon na. Tua hi ichan chan a phat tham jong kakhol poi, ajeh chu amaho committee um hijeh chun amahon ahin gon dungjui uva chu hung hi din chu hung sohdoh lang le khun jong, ichan kathoh gim ho toh chun itobang dam vang kasei thei poi na. Aban ban a tah hi, film hi eiho hi editing lang hi athem momo um nailou jeh uva hi reality ngan a kibol hin tua tamjo hi na. Ikipeh ang le kipeh tahbeh, ibeh ang le kibeh ang tahbeh. Film tho hi abei poi ti chu, mipi ave ho dinga kahin sei hi. Kipah um in na. Pu, hepu kati hi na. Kapu a kisem jeng hi. Min ipi tia hepu nati ham tia. Kakimu hana pat na, eingailut dan le, eiga hou ji dan kagel le. Hepu na, kapu a kisem hi ne do hi. Tile, pu tua hi na, ngah lang mano ta tin na, mi sei hon ta na. Chi ave ho koma hi ipi last a nasei nom em na, gasei nang ken achaina sem tang kate na. Kahung kihoulim hon jong chu sot thim tan hijongle, ani ngah ham ham atin tua chaina jong hitan na. Tua hi, eimite hi film tho hi iboinau hi thil hi thil lui um gam tapon na. Ave jousen ani ngai uvin lang, ani hesoh kei uvin lang. Pu chon pa chon hen lang ipi jongle, thil hi goulu hi inei jou tapouvin. Aneo pen a seida bi in cha jong inei tapouvin. Chi hi ahithei ding ahile, film company hon, goulu, gou thil ho, thil lui ho hi, mun hon a kikoi thei hen lang. Film khat khat na tho ding ahile chu aman pei ding, bi in jong sah ding. Ajeh chu golui film itho ding phat le bi in ho jong ngai in, sil ho jong ngai in, thina ho ngai in, thil tamtah jong ngai in na. Hia hi chu hi, eihon imansah gam tauvin. Thil lui ho in hol phat le hah jin na. Ei traditional a mong mong hi phat le hah jin jeh chun, ave ho jousen jong, kasei ho cheng cheng hi ani gel khoh u hitin, inei khoh uma hijongle, thil lui ho inei khoh uma hijongle, film tho ding ho koma, hiche chu kanei in, mang uvin ne, tin nang hin sei uvin nang, ajeh chu nan sei uva akiman ahile, nangho dinga memorial hung hi ding, film tho ho dinga chu, khantouna hung hi ding hin, navahna jong hung hi ding hin chu, kangai khoh, kagel khoh, katoh ho a, kagimpin ho ahi jeh a chu ngaikhohna jal a kahin sei hin, sei khem le, kingaidam u hite. Kipa um in, ana ve jouse chungin kipa thu kahin sei na. Subscribe ho, share ho nabol tin, nei to sot uvin na. Ajeh chu kei jong, apeh peh in hin upload ji hijongleng, aban aban na na. Machalna hoi tah tah. Tua sanga hoi jep, hoi jep ma chu experience na kan nei ding hin na. Kan bol jing ding hin thudohna ho min itobang genthei a thu ham. Actor ho le le kan bol jong hipon na. Artist ho le le kan bol jong hipon. adang nam thu henlang na, tehse ho jongle, thil eiho khankho lui ana he ho jong kahin kihoupi jing ding ahin, update hi jing ding ahi. Natong mi kiti na chu na, na kiboi jin video vang chu, ma thim thim a hin ki upload thei lou ahin na, hijongle, 1 week sam ahilou le, 1 week sunga ni vei ham na ti ho chu, tulai a hin natoh kiboi jin na, kahin bol thei lou. Chan chu hin tin, ana ve jousen kasei ma bangin subscribe bol haimil louva, neina vetpeh diuvin kahung tauve, chan chu tante.